Ia e toi o whalofa atu sa mo le atu nuk pele ni vaenga o le fiafi i le whasausaunga Samoa ia e toi whatu lima atu lau Polokalame Samoa mo ngā luenga wha misionari moli atu mo e lo mo ota mo le lau ni fiafi ia o le so ina ni o tātou Polokalame ia whaatasi malana wauna i sunga le misionari ia ko wate stau o lo o mafuta mai le malo tonga ni vaenga o le fiafi a te tonu ai le i anga i tātou Polokalame ni fiafi ia o le a saunia se talo e a matai na i tātou Polokalame after tele level mātou tua mātou te o mai fo i nei po le tua o no Polokalame umo na i whatulanga ina mo lo malo e mese le li i whalau tele ai lo whanangalo na ia whai mo li mau le li na ia whai le tua matau tinonga e manu malo ina i le tua se anganga ma a fia i le tua se loto na ia awinga atu i la tauta mai fola lo tala le lei whamanuia i le a ngai mai o seo mātou atunuu whamanuia le tua i whasausaunga Samoa le fiafi whamanuia fo i le laulau nei au auna o mātou mafuta whapea lau au auna misionari o mafuta mai tonga anga le lei mai o e tamai la mataina o nei Polokalame si i o lo na whaiwina mātou a watu le ia te oi o le taulanga wha tai o le mātou talo lea e latu ia Yesu le mātou li whaola amene e whamalo atu le fiafi lo sunga i whawhiangainga lo sunga i whawhiangainga tito ia whapea fo i le sunga i whawhiangainga ia nanai tātou whila i fo le fiafi ia whapea le sunga le missionari i le so ino le tātou Polokalame Samoa mo le ngaluenga wha missionari ma lo so i fo manuia lo sunga i whawhiangainga ke fo manuia lo sunga tātou i se fo i sunga i whawhiangainga whatalo whaturi i lo sunga vati ya mo le atu le whamalo ma le soifo maua le soifo lau le vanga la fiafi ia i le alofa ma le anga le o Yesu Kiriso ia o te o whalofa ma whaatalo fatu ia i le tau sase e tolu ne vanga le fiafi ma le nai tu o le lalulangu ia ma lo le tawatai ma lo fo le fitai tunga ia tu soifo i matiute ma whaiba ua pala wina ilo o tau soifua ia wafo le tau sina le vai poleola ia wa fo le malo le tua ia ai mo fina ngalo tangata nei fa pena ona fa wa ona lo fa ya Yesu ma sa ili malo le tua ele ngata fo ilea ia o te patalo fatu ia ile pa ia ma le malo tele si tatu atu nu o mo faio na sila mai moa ma fa fonga mai fo nei Polokalame ia wa pena tu ngata fo lunga tua masani ia le au nanga fo il tatu Global Kingdom TV ia i se tafal ne la langi fai no o te fa soa ia o te fa talo fa tre foi tato atunu o Samoa ia na Samoa ia ma lo se fo maua ile ngata foi le so Samoa la ia fai no fa fonga mai so se tafal ne la langi ile ngata foi le ia i missionario fai na o foi no se fo ia tunu ese manu ese ia wa lava na ma lo le tua ia o te fa talo fatu ma lo ta lava ma lo le lei malo fai ngā mali. Alo, saipe. A talo whātua i le sunga whawhengai ngai anai ni fef. Malo soi fo manuia le sunga whawhengai. Malo le soi fo manuia le sunga fo i le misionar. Misini nga e aia sunga le tino na e maua le soi fo lau lei. I sunga le misionar. Malo whawhetai. Ia se mai statu tale tau nei ia fiafi ko wati malangang whaloalu. Ia malo lava ia o le manuia me o mai nei tonga ia tu se foi mal tato alwenga le Youth with a Mission i nei tonga a University of the Nations ia nei la falafa o le ngona o le nofanga le el tato universite o langi nei i tonga ia me tala le tau ia wa toi malu bole be ia a mata me nafi e po le lua so mo vai wa fa peka ika ia ai wa mo atu le tau malu so le ale o ko yo so ia le sama ai ma fanga ga so te ia e o ile ia e pure ale tu ia fe ngolanga ia tau ko no ka ika ia loanga se fele fai no fa fanga ma o fa tal fe ngai mo tau le sa mo o le fe ngolanga wenga la to ia le man wia me uma e se foi le mata tia le ngai ia le tu ia ta to so nei tonga se fi fianga fo ia te
le sau fo'i and be part of what God has been doing here in Tonga. You know, e se mata o tia thing o le sile me ta ua te le ta tou savalinga. O le tatou au wai le me o ngai o ile atua. So se va e ngai lo langi o ile atua. E mulia e ngai wako misio ngale mo le vanga o ile atua. E paula vale. O le lako to e join ai. Ile me la ngai o ile atua ma to e au wai ai ile ngai wenga le atua la to. Nya lo man via me o me Tonga. E mo le te foi fa te tele to sunga fa fe ngai nga. Le talo mai le tatou galuega le toga le gati toga lolagi atua foi latou ia fafae faapena foi nisi auauna le atua ma le paia ma le malo sio tatou atunuu malo pule malo toa faafetai le tapua'i faafetai le tatalo ua ia te manatu i leai ase me le faina faia e auloa ma le tapua'i ma le nofo tatalo ma iso tatou atunuu e tusa i mafaiva ua valaauina i le atua o le mea lea ia te talatonu ma le faatuatua ma le mafanafana o talosaga le mafuai na tupu pea le manuia le alofa o le atua ma alofa o lenai tua le vai le punoa'i ma le galulue alofa iai iesu auā ma lenai tua le tou atunuu i nai niusila ia agele faafesila lausua matagofia ke loga o faapea foi kaikai e le maluluga e koku pega ka pia ia togo Samoa e kasi al kau e faafetai o gae mauako gae malulu ia makusa malulu o le ua usalo o le ua lua aso magaia i o le tau magaia le mafagafaga ua le ise timu a moe folifoli mai le timu ia e lea ia se pau a malusa savili e lea ia se pau o se timu e sau aua magaia le nafi magaia le giaso ua magaia le la matagofia le la ia le fo mo fainga e alu e ofu lo mitia fo tasi e ma faia un aluenga i fafo o le taunga le wei matou ni Niusila lo faia fe au fafo ia fai funga sa vali e fainga ia ko ala au yo anga i mea wai o le taunga ni e se foi le la au ni kablo ka fo ia e o fo le kau ma fa ia o sui foi la au o le kau io se vai kunga me lo i matou ngi rua ka kanga i mai mo la vai o ai pe o le afia ia pe ka lo ngai malu au le ao ia me tai ao o mai ni afia e ri ponsa ma pe vela le la mata o fier tau fa tai le tua le langi le lei ia me se fo mata o fier o le tua e uma e ka ke pisa le kimu mare ka ke fe kai ya fu le kimu mare la le vela mal malu ia o fanka o aluenga mana le tua ka ke fefeoa ia laiu ia la ka ke feo ile lo fakungo le kue o mai a sisile mai le tua o ka ko marilili ia fa mafanga mai pe fa pe ngale wingo se fanga ma lo langa tatu te ia se kala kunga tago matou ma lo la ia le sa tu mo le tatou po kala me ko vati la sele nei le tapenanga fo le mo le nei tau sanga e mesel tau sanga fo na on sina o te linga lava mai la sunga ia po le ase update e ni te me tatou te i anga i lo fa mo ni fiaf malanga fa lo tai ia o le lava e tapena fo si mato pesi nei ile ngata ile renovating o fale ia ai mai se foi le faatotonga ino me pito sile ona mana o mia ia e tale foi le paau mai ma le su mai o te ta o le Pasifika ma le Oceania awa foi fa mo ia novema pe o tulanga ma sani lava na le ma tu te tele na pisia ia o le fa le leo no fuanga foi le wale tali ma lo le mo na tangata yo nisi fo te tai ia wa matua sai fua ia sa o nga lo ngo talabo ia wata e tau foi la na matua la mata pena tu sai male fa toto ngai ne le o fale o lo no pia ia la to o lo anga i mai le fontanga ia o to te la bo ta ie o la su mai ma ngai mai tato fa moi te la bo talabo ma o si matonga wengo tele o tai o talavo ia lai fo ia ngai mai fo ni la tu o tino ma tu ngal wengo ia o le sila na va o le ma tu te ma te tilo ia lava to tonga fa to tonga ina le ma to fale ne ia awale tu na to le
ole ala fo pu para so that they may be comfort na ya le yo na a sau ni le mia wale no pia i to che lo la to ya ai ole tu danga na le ya le ngata fo ile ni sul mato au nga lue nei nga lue fatoanga wa awa fo ile to ina leo o fatoanga ye fuanga ile fonga ta ile mato fono tanga yo atu te me ma telefono o fa pena no te me sele ma ye nga ye fa la yo na wale itali ngole sua ma tulang fa pena ya ale fa si to tele la to le wa sign up mai le fono tanga le ya november ya le host ta to ngalu ngale le folafa ya mo le te fol fa te tele nga ma le talo mai ya awa fo ile le nganga le tua wa fa tino ngo mo lengal wenga ya ile o tua fo ile fa ngo mato training le fa le tato TTS le ngo fa so ya pole na fo fa sa mo mato le nga ve ma so ma discipleship training school yo le fa nga yo le verso lona sfultasin ne o le verso sful lua le verso fo ya uma lo le verso suma lua a to ma sina tol le la ta pen el malanga yo tu o solbona ya o le la e se o vanga o ma to fie te ta el ma to o ta la ile po lo atu fa la to no fatino yo le solbona mo do ma sina o li sile me o le o ta pen fo le sim so ma to vai ya wa la vale le tapu ina vale a o ma tu pulanga to go ia ma awina tu malang po ne ma fa mo mo ia fo i ma le lo ma sina wa ia se tala mo se usu se to finu o fa pe mai o to e fialo e fa wa una luenga fa missionary ia pe o to sangal na mar de fa mo na fa ma to training e malu malang po ma fa mo ia fo i ma tala mo ai fa pe mai ia o fialo ke mission ngale lo la nga ko ia via le tu ele ngata fa ia fo i mai ona to fo ile ai nga pe wa to fo ye nga lue le kalesia o ye fo le swing le ma fa na to ile nga lue nga ma fina nga lo le tu ia pe se tala pu atu le tu sai ma tu la nga lo ta o ye ta to nga lue nga nei to nga la fa malo fa tailo sunga le missionary mo le update le tu la nga le ni si va ngo le fia asilingia le tapinanga le mo le mo ya no le mama to so fo ko e pa wa fa sili lo suga wati ore o tulanga e ni swafa fo iole wa ma wo po we si le fio le tanga te funga wo leva tala inga o le ke si le fio le wa ku fa mo le na ya lo fa na wo ia sta to wo le vanga ma wo nga le sala la fa fo anga fa mo e wa tuto fa tai la fa ia o le to tele a tangata yo mai tangata mai atunu ese lola ya au te manato e sa mo la e o ta pena mai o mai ia o siali e to tele lo to va ngale mai o sa mo le sunga ya rando alone ia masio male missionar fa amariana yo siona to lua le fa yo mai fono le o rando le wata rector ni ta tonga wenga sa mo e fan lo ni ya na fo ila yo mai la to malanga ini ia o bisa vanga mai na New Zealand na e isa usa mo ngai na New Zealand swafa ya vai tulu wo le ma o le fai o le missionary le o lo ngalu na New Zealand le fa ia ngai mai ya mar to tele ya mal sunga fa ya usu fono pulai na ia le o ta rakta ni tonga te min ne ya la o lo isa mo ya o lo o ta fa o male le fa usia ina lo na maota po lo fale fo ai le i mu mai nei tonga ta sanga fo ya wa ula le wo mo mai ya if so swani fo il tato a uso nei tonga ya wa fo ini so fo fanga fa ta o me se fo il tape na ngol fono le mo ta i Pacifica ma le Oceania ya pe le wo mo mai ye fa tele ngal wenga i siwa nga le pe ya ta si so swani ai le nga pa pe mai la tonga ina sa we to fo o ti ngale u ya ti we malo ali lo ese kapsi alo sai lo sunga le sana ni fina el pawatu langa le na miale mamla pe matule e foi facile fia silingia foi le o langa la to na foi le que me pe o mai ni sila
ua foi lava noa aua iai ma yo tulaga leo le faatapelopena ia lelei pea le faasoa me pea lausuga le misionari ua koe sa avanoa e fesili atu ai lausuga mo ni usila le pastor nai ia okay ia peole aunga lava na faavae le sunga iau sufono le tatou faamoemoe nei o le Samoa Four Mission e leʻi faia le Samoa Four Mission ona mo le waewae ma o le faamoemoe o le Samoa Four Mission mo le tina o keriso i so se Samoa lava i le gata o Samoa lo i Samoa a o Samoa i Nainitila o Samoa nei Tonga Australia Amerika po fea lava tusa pe o le toe valaau o le vala ulia ina leo tangata Samoa po fea lava aua le toe fafaguina ma le toe faaolalaina o tatou galuega lea ua taʻua le Samoa Four Mission ai ui lea o le tele autemi pe o matou lava le waewae lea e pi e taulamua ai mo le taimi nei i tausaga utona telo nai auauna le atua mai suga faafegaiga i mai tutuila le motu sasaʻe ma Samoa le ua join ma tele sa auai le toʻatele au lea lava i lo i loga lava ona ata mai le mafuaaga o le galuega le Samoa Four Mission ona le toʻatele lava o le paia ma mamalu so tatou atunuu o le faapea le manatu ia o le Samoa Four Mission o mea na a le waewae ma o le lava e taumafai e faapulapula pe le paia o le atunuu leai ga o le Samoa Four Mission o le valaauina lea o le tino keriso ma so se Samoa lava e o mai e tutū faatasi e toe faatulaʻi le galuega lenei faamisionari e lē manaʻomia fua no mai fua le waewae pe lava o laʻu tala lava le tele mai atu it don't need to join waewae ai o le toe faamanatu toe faatepa le tupulaga o Samoa i le tatou tala faasolopito ai maise lava le vaaiga lea i le faamisionari ma o le toʻatele o tupulaga Samoa ma talavou o matua i le iloa nei mea taʻu o le faamisionari gaia o te manatu foi e fainisi o tino matutua so tatou atunuu o lē toe manatu mamafa ia i le agaluega gaia pe o nai vala ia ma nai mafaufauga mamao ia lē tilotilo e pe ia wae o le faamisionari e lē fou ia Samoa e fou nei ia le waewae a le misionari ia faamisionari o le mea ua leva gaia o le waewae pi fatua'a mata le tasiiva ono o tasi le afeiva salau ona sefulu taunuu atu i Samoa le galuega le waewae tasiiva fitufā fitulima na taunuu atu i Samoa a o le faamisionari o Samoa na amata tasivalu toluiva ona uiga la o le ae pepea le waewae a le galuega faamisionari o le mea ua au sinasina iai le ia Samoa le mea le galuega faamisionari so e pauala le mea lē fai le waewae na le toe fafagu ma toe amata toe faaauau o le mea ua leva na iai paua le mea o le faaauau lona uiga so se Samoa lava po o fea lava la iai ma naʻomia na toe o mai faatasi toe o mai faatasi i le fafaguina o le valaauina lea Samoa Four Mission lea foʻi la o se fiafiaga ia te au le mafuta foʻi ma tou suga i faafegaiga suga iā Mike le suga iā Tito ma pe foʻi le suga iā Nanai o le tatalu a tonu o tatou lea le ua mai e le atua ia le tou paia ma le tou mamara ia e fai lava e outou pe paua le mea ia le waewae na le amata lava ai manaʻomia na o mai le atunuu e tauave le faalima toe momoli totonu le tino keriso totonu e kalesia sole o le iai le mea lē misi o manai le lotu ma manai mea uma le upa e toa ia tea ai e mea lē misi ua misi le tiute le kalesia o le faaupegaina o tagata ma auina atu i le galuega faamisionari pe pau ana le mea le iai le Samoa Four Mission o le taimomoli atu le feʻau i auauna le o Samoa o le atunuu kerisiano ua iloa o le lotu ua iloa fai mea uma i le se mea toe taufai atu pe toe faaola ae pau lava lea o le galuega o le tatou Samoa Four Mission o le toe faamanatu i auauna le atua ma so se Samoa lava e le mea ua misi a tatou o tatou faatala lelei i le tuuina atu o le tala lelei manatua o le tala lelei lava ia keriso o le mea e sau tapena ma
o le meta tau na e au nei sau nofo I ata ita e mana o mia la wana ma pe o le mela na le wa faftai le tu sili mele sunga yana nai my goodness e ma fai la vai tu sunga na woi na ma niso ila tu fa fonga mai ona ta pena stato sa mo fo mission na ni usila ta sanga fo o pawala yo le mia o le vala au mai o missionary e po fela va ia le woi fa mo ia la lava masina ia ma fana ta talo atu o missionary e o mai se fa matala mai to story ma le tala fa missionary I fea lava atu no to ngalue se to e lu ia le tino keriso ma to fa fango ai le kalesia te manato lo to tele ni sa mo na ni usila e ta tau no o e ave tala le ia atu no ese o lo mana o mia le ngalo fa missionary solo lo no winga ia pe ia fa mangalo mai ia pe le wo pasia atu al polo ina to suga mat le silole ye pe ile tu la mare le kele tala vou ye fa fon mo le fiafi le tato por kalami le tele tala vou wa o si tala vou e fi meu yuf tele tala vou le fa ona ina tono kalesia a faila le fa longo mai tato por kalami e fa au sofia ye tala vou ye fio ile ngalwenga le al fisiri le fia faya mol taimi mo dan o sta meti pe vule le ngala to ele ni ele o pape o yese se mission na foi le ngi sila mo mauture li se grupo foi le e fa taula mo nga yalo fa nga ua wa o ka ko fa pe ngale se ko no mero lang e ele ta meti ti fiar a fa ka o meu passes tal tu sa o le fesidi le fia fai a fa pera le ka me ki fia fa o mai ma le foi mo mo po kana me o fia o fa foi tala a fa ya ku la pe fa wala la si pe fa fengo pe fa fengo le wala o ai a fa fe foi le faingo le passe se ma tu la mo me pe ngo ye e me fainga e sa ngo mai fa pe le ye ngo tala fu fa ngo mai aftai mana el sili le sunga te ngai itu ile tulanga lava le itala vou ia wata ia cha uia e ai lo le vala au le tu siri lo ile tu fa sino mai le faingo le o te tali tonu mo tu o le tu e tala noa e fe so tai mai le tu e tai ala le tangata o tali atu le vala au le tu o ia fo e te pena la o le tangata ai atia ula ile ai nga fa le tangata ese mai le mele ile fa lango le tala bo ai fa fonga mai ne fiafi alu ile toi fo ile tu ai o fisirina o le ala le tucha le kalesia o te tali tonu o e te tauna ngai yo ile le kalesia mana ia tucha le kalesia tauna sana pache o sana pakeki e o le ile tala bo lo fiat ita tau le kalesia to ngalu fa tupel malangal tangata le batato sosoan ina ia mafai ona fa tau nu ula bala au le tu o ila ia ai nga fa tangata ai fa ia te wanga yo mai le tu e atu le kalesia fa pe mal talbo bo mana na mai le tu pa se mai ai ya pai mala fa ia le kalesia ia vai po la se vai nga tau no tilo ele roma le se fu manino ia fa tau tonga mai el apostolo o le ngai o inga o le alu le missionary o ia tape na le missionary o ia tau na o fea ia le missionary ma mai le roma se fu koi mai ai fa pe fea ea ona pa tua le tangata ile suafa pe ale ai se awina ai fa pe fea foi ona langona ele tangata le suafa pe ale ai se la ngatu ai fa pe fe foi na alu le la ngatu pe ale ai se e au winatu le la ngatu le suafa e vala au ele tangata le na e no winga o le fata oto mai e paulo e ta tanga tangata ya e ta tafa le tangata tu o le tangata le a winatu i fe la vale me la ave le tu ya te au mai tu mai o tangata le o le kalesia o le tino ke riso e ta tauna ia ile tapenanga po le tutua e a wina ku tangata le a o le aru ia o talito o le me fa ngofi ia star fa te tainga o lo ia fa tauba
o tele mana ola va tu la experience po la wa ia join nga lima e fa apea to itala vo mo fa fonga mai not this is the only way to join, no, this is how God work in me. I don't know ave mas fa malusia, but I believe e ngai yoi fo ile tua I lo sei fua e tusa male la o lua ma ftanga male tu e lo wa fa tau va le lua fe suma lua ngai ya ile mo maliu sia o grandfather na ile tau sanga lua fe mal balu ko le iwa mo ngalo ya cha ai no tu ora o ona mo le se tau sia to ina ma e fa pera el mat o se tina sa we no foi va el to ina le tama le o se tina wa matua so i konto e mana mena se o nga o mala o nga fa ngaluenga e no foi le to sil to ina bol yani ia o maliu to ina o fa pe fo lo la ma fa o te le talo foi o fo mala o nga yo lo ma lo sia to tu ia nga ka singa ko inga o le ala le umio nga ia le wo maliu to pe le lua ka sanga la ka singa ya lu ko a pessoa ele umi se ngofo mala o nga le but anyways saul tangata ya cha o tangata na saul mali wo lo tama na saul tangata fa me cha ya fa stai lo to singa o seu tama a família tu ya cha o te tao ti atu o missionary na ya cha ula son o nga be fa pena pa mai o missionary ya le pe fa kwa fulu lima pe fulu hongo kwa usanga temi le alwa fa po pultala sao fa longo le vai mo fa missionary toi fa manato le tu ya chau le upo le tu na fa me chau pa wa fia tau sanga wa fa lima tau sanga o mo vai a tio fa mel tanga tale sa fa longo le vai o le vai mo le ngalo venga fa missionary ya chau la na no fa longo le upo le o le vai fa missionary so tai mo le upo le tu na fa mel tanga tale ya chau o mountain o le upo le tu ya o tu la lo mo va lo le vai ai ina wa walu wa mena I fai ngofi na e o lava tanto no la fa longo mai to fa fonga mai o ma le tua sa o no fo na ya valio tele ta o le swa fo fa sa o no fo ina wa walu wa to tala no ya o le walu fa missionary e fa mai le o ma le tua ya o la fa longo mai le no pa ia e fa mauti no ina o pune fai mai ele ai sa me ma na wa na ele ai sau me maua sau wa alu sisi au tu spa ia le cha o ma le yai ma ai tu na wa ya mai lava I lo pala ai na tai mi I fai fi au le o fo ne fai fi au tai mi le o fa tu malia o sa o tama fa le nga ele ma fai na to suia me o fa mai le to ya cha o lo anga lava pe wa o so sopo au na le to pe fo le o fa fai mo pe fo le o tau tala titi ele au na le tua pe ya au fai la ma lie oi ele fa na ko su na ai fa mai la ia si fa au ya cha au ma fa pe ka ma ya lu pe le ma ke fsili le tua pe ka ma ya o walu ese mai ma o to fa au walu de po a to ele sfile mu ya cha au mautino e ta no wa yo lo to ta pena la ato ma te ora pa ina no fo sa no foi ina no fo I tua mai fa lau ni ma ya o sa wata pena la ato ya o to ya la le po la ma le o to ya I le au na le tua ma sion fa tua fa ya tu ma lia ma ya o lua ma tua fa le nga ele suia la ta ya fa ya ai la va ya o pu fo ia pe wa tau fa vai vai ya ele ma wa sa me o la ele o nga ya ele o nga ya pa me nga fia lu o fi fa king pa bol te mi le lai bol vai vai kele king pa lagi o le kalbe ya va pi o ya we e u ya nga ele sa on ma fu ga pa ya o lai fo ye e nu I mai ya po sa on me lo tia wa ya va ku ya ma le mo yo le si upun fa mai ye nei ma to fa la nga na mai te ya o lo fia te va le nga e fia lu o vai vai ya o tele mai la va tala de pe o matua I lo ye la va yo va ku ya ma le mo o te au tai au le po le tai au o walu vai com sa ko e malama tai au pe ngala ato wa ya yo tele ma fa lo o walu ne mala to pa o le vai ma pa pe ta ngata le vai te bi na o le makwa I kele o la lava bo le wala po la to pa o te la to ai le no bo be o lunga mal kai ngamu dia fula la po la pa
ia a o lava le ma pai fa le ko ma lava na le kasi le fai kanga ia pe lua e of kingo ia ko lava pe ia o funga nga ma ka fa mi se nga ngi fa va ia anyways o te le o te mo fai e criticize pe o pulenga tu au na le tua sa no foi au te fa fe tai le tua ile sau noa fa pe mo fai fe au ina wa walu ngaluenga te mi umma te tau fa vai vai e fa manatu mai le tua ia cha vai sa o tala fe fe au vai sa o tala fe au o e tele ma foi ngaluenga ia cha ula ile anga na sa noa ngal fe fe au o le tua na fa tanga ina le au na le tua e tala no mai fa pia e lo mai mai ina ia walu ngaluenga a o fe ngai ma fa fitau e te mi fa o ka fia ko ni so wa pe e o fa ka ki ngi ngal wenga i ku pe ma wa nga le fia ola me a fa mai la e pe fa o pe musu mai le tua e sa wa fe fia e ki le ma fa yel ngal wenga ya wa ko ile ai no le tua te mana o ia o fa wa ngal ia le o sa wa le ma ia o te fa fe tai le au na ma a fa fa longo mai o e to ma fa le nganga fa man wi le tu fa fe tai le tua o lau lui ia leo mama ole ma ia pera la tampa e tau o to nei mai ngai ese o malama awala e joina o tali to ana awala fa pe mal fe fe an manuia la wan ia fa malo si te mo feia me o ai tali to na fa vai ya o le ma ai fa le ola ia fa tai le to so me la tampa e vai ngai ese o malama awala e tala no ile tu ai paula valta to tiute o le fai loa i tangata to pulanga talvo e nga luenga o tari taula i le filifilinga tangata o i nala nga yo ya ile tu le tangata mai paula to longo fai loa i tangata fai ta to nga yo inga soani ata ila to wo mai fi or fa missional o tari tonula o risi le vai na mana o mia o na tu la i mai ile kalesia e support ta talo ma awina tu pulanga talvo mole ngaluenga fa missionar iwa umi ela kali aku ya familia awal pol kau au su ngai ma ya na le ba tai yele ai foi sa wa ni fief vai pe o le sa va tu fa si du mata go fie no wa ba me monia yele fa fonga mai te lo tu plan tal bom alum fa na su da tu wa le foi meu mal ma foi la to pispa ia ma ngalo le tu o te le plan tal bom me chalu ia fa fonei ta to fu samo e le ya se kare si ele nga yoi in tu plan tal bom me tal bom fa no so se tulanga e pio ne ia tulanga tolo kalesia wa le foi fa fo me monia yo le fa fo to tele au foi bo dia ma au nationale le tato le e fa fo me kaku po kala ia pio la to fo ia le e o fa fo mai le sila ia mo fo sa ma to felo ia ma ne fo la fa longo mai tato po kala me e pio la to fo ia mo si fa ma lo si fa la e au le tala bo Wala mele ta ua i le unga lakala, le foi le ta ua i. Le iai o se misiona foi le se ku. E ma fai o na lato wha mao poa foi lea foi tūlang. Ia a kongo le iai foi se soani mo lai talabo wa e iai ale tato nunga e o kakua e o malaka. E iai a mo e so wanga la funga o le taimi o le ua i alofa o le tama titi le atua. A iai la ngonga nga. O la ngonga nga o fian. Al fala vela e pi e fenka ngaro me ka feeling e la fu la ma fu la to tu langa e pi ona e sa ngua i le sa ili le tu ma alu le tu e ka u mai le tu me me el kupe ma me fa e fa tino e tu langa na e pi ole ma ngi ya le me o le yai la o se ku pa misiona e misila e fa no fienga o Mua ia talavou, ia me se fui alam whanau ere ngata fui, ia au kongu fui e karesia. Wai hei eis talavou, istupulanga lai ko kongu e karesia. E le o au ngā alawa lewan kau whaonga. A peila el ka ua fui la reo vaenga re tatu tala noa.
so ia whaktai fo ile tua pia vai a soa ni po tala konga fia fo ingo mata fo ingo tivi. E iai fo se vai inga fo ilea tātou sa mōle ke vea pulei whafu. E se grupu vole le lai wha missionary whafo e li lewa ngau. E la pe o whaatasi fo ile. Ia ngai a fo ila ka maka ia la fo tau tinonga ma me la fo kera po sa mōle ia. Ilo po sa mōle ia le wha missionary le a yalu whana o tātou mo. Ia la filo ai foi mangai au ngā le tua. Pe on ngai a ngā me tau. O au ngā le tua le pi wha marusi ai ne tala kou ma. E me se kurupu foi le. O ni mai. Whaftai e toi lau sunga foi tu sai foi ma le tau wha manga mai ma. Wha iloa mai o le foi tūrang. Whaftai. Ia le malo whaftai, e sisi me fi whausinia nai e kakele i ala i whaimolo ni fis. Nā, hukapa nā ilo hi. Ia. E malo whaftai, taltonu a sunga al missionary ko wati ke lole la tatou. Totu lole no e lau sunga o wal tatou whamoe moe ni fiafi pe ona tupo ina mo nei po tatou po kalami. Ia lia lava e te lele tatou tainu. Ia ai tala mai pea le whamoe moe le fiafi ia i lava se vaenga i fiafsilingia o le ia ona awhia tfoi le ila sunga missionare ma le ngā whaloan. Ia, whaftai lava le fiafi ia i sunga foi whawhengai ngai ma se fwoi tātou plokalami. Ia, le sa pailo atu le sunga whenga ngai amai. Ia, tā mana le tātou whaafsoa i fwoi le tā upule tā ule end hypo-poverty. Ia, le whasa moa leo o sa mau yo le whaamuta le mativa le tusi whaia. Ia le tasi lea vaenga mamau po le whaalinga fo iwa tu le tu le ngaluenga le waiwa. I le whaamuta o le mativa i le tusi whaia. End for poverty. O le matau tia ia o le vaenga lea le whaalinga fo ina tu le whatamā le ngaluenga o whailangil fo launga ia Lord Cunningham. Ole vai mamau. Ole sila ole upo le atua ia vanoa. Mo ngana lo lang. That the word of God be available and be accessed into every mother tongue. Inga ngana le lo lang. Ona tua e ova le fitu afe mo no tupu ngana lo lang. Ia wa ono afe po lo o te mini mo pas no winga lai lava tele singa ngana lai to toy ile io o ya ipe ile ia vanoa ile upole tua ala vai no mau ina ia mafai ona vanoa le upole tua sila foi ile tua na ile saunga le fali wina le upole tua pe tatou samo le o mafai na tatou ilo le tua e ala lava le tatou lava tu spa ia fa samo wa ana me ane e fa pea o mane tala le leisa moa ai le mafaina fa le wina to spa ia o talto e o mai le so ai longa wo ye bo fa apel ma mau pe aga ko kilo le malama ma le poto o tangata sa mo wo ile upo le tua e se au bo mafai ile vai ona ua iai lava e tatou to spa ia le tatou lava ngana so o le pe muta puna tatu fitar tal no ne fia o le fa amuta. O le whaamuta ina leo le mativa i le tuspaia. So, pa mai le manatul ni au mai is to challenge the church. So, ole end type of poverty la. Ele no le wai le wa watu le wala ulia. Ole tino a to keriso, le kalesia. I le lalo langi a to. So, that the word of God be accessible to everyone in every language in our generations. Ia ina le tino keriso. Ia mafai e tangata ngana i le tatou au ngatu pulanga. Ona faa o le upole tu ngana lava. I le tatou au ngatu pulanga. O tatou mai fo. Ia e mafai fo tatou lata atiri ai. I le toe fio faa lua mai o Yesu Keriso. Wa e pe lava manino le upole tu fai mai. O le tala le lei i le tulu ngalola ona ho mai le ngata anga taltonu o se fa malo si au tele le mo tatou le tino Keriso ia u na ile upole tua
Ina ngana umalolak na ile wai na o e foi mato training na o foi mato koleni e koleni tangata e o e fali liu tu spaia na ina ngana ele o yai le tu spaia e lo Papua New Guinea Indonesia la tu Asia mai se tu o la lava e tele yang ngana ele ma fai no o yai tu spaia i lato la ngana ya o te fia fa so atu le mo le mau le tau sangala ni te na wina tua ia sa moe to iva sa moe na mato sendinga i Papua New Guinea a sa moe ni tu iva tau sangala matua luas full lua tas lua lima matua la wali ma ko be ar ko ke la wali ia ele uma mar ko kasenga uma lele ha ma ko iva dia ale ko ba ele i o sele yo police o sele yo le ka ko investigar sa mo ale nga ko ave Papua eu e fali liur puspaia le tusia ruta na the book of Ruth ina ngana fitu i tono Papua New Guinea tato sila ruta utia fa nganga le tu o tala bo ele uma no winga le tala ile wai na vai we provide the trainings o bato fai ko le ninga anyone can participate ele na tangata wa umone ang wa mantua ile ngalo fa liu la vai ile matanga o le tele o me mana mia ona e fai ona mia na fai la nga me linguistic na fai le then you can become a translator of the Bible but le temil ne le sawa technology le wo fa aba no me le tu o I foto manatua o le fa tanga le tu le tele Bible technology ele na o mota to so ta inga ai mo le fa tele vaveina le tala le tu so we sent these 9 young people last year to PNG and I led the team to Indonesia last year wa ola na avele si team mato Indonesia ai avele si ya random si team i oi Papua New Guinea mato la le no o Indonesia mato ngalo lu ngana e lu oi Indonesia awa ngana ne a Papua West Papua man tua lu Papua New Guinea and West Papua o tela mana wori o la tonga ngana ele ingus paya e valu sela ngana Papua New Guinea ai pengo le no sela pe ko sela ngana wa yel kus paya lo inga ovale o sela lima sela nganga ile yo o ile yai la pa se pusi paya lo ngabinga kwa ke le ka ko ngalu ngale ka kia mai ka ko e mga mia o ka ko ngai yo ya mga mia le tatalo o ila na fitala ile tu ile fatama ngalu ile upule permanence to end Bible poverty o le fea ngainga ile o kerisiani wata tau lona fa amuta le mativa tu spaia o lisi le mativa numero tasi la ngai o le to te la tato atal no lo mativa ia ro no winga le se tupe mativa ro no winga le se ngaluenga mativa le se fali al mativa le ke le ngabisir va ia tato o le mativa ile le tu spaia aisha o le upo le atu o ile fasinoana le olanga so se tangata lava pe la nuata ngata pe umi pe pupu o tu spaia e ta otto maya ile fasinoana ile soifua so se tangata lava lo no o ila le le vala ulia le to end Bible poverty so it's calling out to all Christians o le vala ulia mo cristiano malava pa fenga kwa ko ngalwe fakas le tino kristo mea mua tatalo ole mea mua lava lea pray whalongolongo mai au na lea tua ekalesia iso se fata fai taulanga mana umia na mana tua i tau temi tatalo ia whaamuta le mea lea ia ma se fo tau sunga whaafengainga ma pe atala whengai ma tau fuafuanga whaopopo atu i lisi o tau talo sanga i tono tau ekalesia le mta upu lea faamuta le mativa le tuspaia prayer o le mea mua na vale we need this to end the poverty of the Bible or the word of God faamuta le mativa le faafena mana mua faamuta o le tatalo so le vala aulia to le tino kristo au na le tua so sa mo fe falongolongo mai ne fiafi
mole le nganga mo lalo tatou o mai faatasi tatou tatalo ma si'itia atu i le atolu manaʻoga e faamuta le mativa le tusipaia ia mafai e gagana uma ona iai le tusipaia i lana lava gagana ese o ie soʻotaʻi le tagata ma le atua se faisi talapuʻupuʻu le tausaga lana mataumalaga i papua niukini foʻi ma le mataumalaga o talabou ala waliʻi ne pai faataltanoaga fesili pena mai faamoemoe e matautia e maofa le loto le gai oi le atua i nei talavou i le uma ni aʻoga ia o le sila to story fai mai e le toiʻina po le lo matua e auagalo ia taʻu ua 7 tausaga lata le 8 ae fakuaga uʻuiga se kusi paia i lana lava gagana i le uluaʻi taimi muamua taimi muamua le la wala ua o langa kala fai mai o la uta this was my prayer for every day vaku le atua te fia va ai le me ta o le tuspaia i la u lava ngana ngari e mata utia pa me nga mako ai tu tulu le nei tangata matua matangi fai mai o kiki a woki le fa ko va ai tuspaia pa o le mena mata utia fa me nga ko o lisi botuna ilisi a aina me ko ro kufa kuspaia kufa kuspaia kufa sa mo ngai kala bo o le mena mata utia mai tangata uma la malu nga mau ar kuspaia sa fa ia me nga mau kuspaia fa kau sa fa fa kau le me a fa nga la ku mau lu mona wala ia kuspaia le mau sa fa nga ka fa kau le me nga sa fa ia wingo ia me ya fa kwa ho o aku le upole tua ia te ilato lato la ngana au sa bo o kuspaia ia e fa la ko ka aval lima la ko on fan e aku si fala sa bo e kuspaia lo e aku le se me ke ko foi kuspaia lo e a fa ficar ko ele su e ai kus ia peo de winga le ola utala e matoi le fela ia tato le ma faita ko faita tu spaia e le ofea le ma faia le stangata ona mau le vanole mau e ta u e faita tu spaia amu ia i tato le o tato oli ma fia tu spaia mai le atua ai talofa ia te ilato ele o mau le oli mau e ta u ele o mau le fa moe o tato fia fatasi o ia o te manatu ai mala o roto matalto o lai after le atua i tangata le mau le vanoa le na o lai sila le atua i tangata ele i o ia i le vanoa man fa moe le peo ila le o vanga mo le tatalo pray na o le singa ruenga le fa le liu tato ngai yo e fa le liu po la wala publish na ia mafaina maua tuspa ia tangata ia awa wa kuspa ia ele ese kunse piko silinga o ina tato ile olanga ya so umal tusile ele tala anga le tunu ne yo o no way po itu se pamai o no way po ila tunu ina Europa ia se yo vaso le olu su e mai ko fa mo sila ko tala le ale ko fa makala ko benga ko foi mai ngalu le kau aku kuspa ia la kumule pe no we la kumule because sitting on makiba lang ia vai tap one of the poorest country on earth in those days ai kau ko kuspa ia pa mai la sai sta se fai fatoanga sa wo fai tap kuspa ia mai la tu tangata le tu kuspa ia fai fatoanga le o no we ma fai o kuspa ia o tusilia e ta o tu ya o e mea uma na volo o so i fu mo lo vola pa mai na rol fai fatoanga le fai tau kuspa ia me wa ia fai tau umalo lo ta u betanga tolo na tu le mele fa me kuspa ia fa matala ia le fai ngole olanga fai ngol pisingisi fai ngol fa koanga ai maua mal kuspa ia ai sila la sa po le time ne ya Norway is one of the richest countries in the world tasio atu no mau ola a fa mai na mata mai fa toanga le ile fai tau mal kuspa ia na lo tawinga o le poto sala la del kuspaia e te na mai al meu le tuku
ia wo tātou fai tau istusi e tia e tusi la ta oto o mai me o leo lama la fa sino mai le tua o ila e tani tonu ai ta tonga luenga o le tusi pa ia o mai suinga na mai suinga tonu no a fio anga o tangata o leo langa ia soma o pisinisi nga o le fai fa to anga o le fai ngole ainga o le fai ngole lotu o mea o malava le ta oto tonu tusi pa ia ala fa fitau na to le o ia ili ma sei mai ia mea lilo le kon kuspai ile fainga le soifua ma le olanga ia so no winga ama fai no we ha ona ve matunu milion ngel la langa ngai fai mai ma fu ma kuspai e ma tau tiel tana nga le la pro misia le la mo ko study fa le story le ka ko kar ngol be aso le ai ole amale ole fai ma maule ile ta hu al kuspai nga ole sile me o tangata to educate the people ole tuspaia ai mana tua fo fa mai le tala ya Yesu ma le vai taimi lo salebi a fai tau tuspaia fai tau le hotel lu mo tangata e la ngona o me tangata le fai tau ina tuspaia ta tau sabo pe aka wa ku mala tuspaia fai tau le hotel market ai e la fai como savaria ul fale o nga o e di ele ko sa o se me fai tau le hotel tuspaia but ai le no ole ta otto o mo email lindo le olanga le tangata e o mo ke lo sabo ai vai mai fai kau le ke le tuspaia kai baki au ilo ke kom fai moli ko akuai le ka ua o le upo le tu se fai akura ko mai kala le nei tonga ma le savali tolu ma sino unei tonga fa tolu no sa tonga te loa to sunga fa fe ngal me mata o tia la tu no le tonga lo te loa e te rusiano tonga o tonga o Samoa i free market a fai no free market ki la wala e mga o mianga ngo fai mo oyo wa ai alu ko ke sawa ave ka ngaka o si ma ia o tonga o ta milo free market na fa kaul me lengi tele o no mafio ama e fai le market ki tu o malfang ko se apa foile e te e saula ba o e fai la fa atau ave o melengi tu ul tu tono le apa ele mana o mena no festanga tai o free market e o foi la ele pesa to ye na le ave ma to me fa tau tu lu mo la wala tu e man fangu yo na ma to mai ma to fai ma to fe se longa wo po e fa kwa la ku kanga ka o ma fa kupe ale ke no keni e si de ku kupe la ku ka ko mo le fangu i me nga fa ka ale o yai se tanga tai o free market i me le fa ta we me o fa ya ku sole e to ya la tonga ba tu ele ko e bo e sa vol de o sa bo o sa bo e ke algo ave le melengi ave le fan coupe ave ban fale ga ku e be o le hui ko ta e mata o tia e fo ringa mo ye ma li e fo le ai fa no na ya wole to ya ise mata o tangata ile tu le te va ai le tonga le mena le mata o tangata ile tua e tela no atu fate tu petele to tono le fan ai anu male me kas melengi e kele ku pele ku ko le fan ai le ai ma sai sio kilo ku ye o te ngofo mo fa persone manga o mia sa mole o langa le amen ora ko mo ka ku le sire me manga menga ko tatalo mo sa mo wa lu ma fa ko si ol politiki awatia ele olanga ya so uma le olanga le so uma mata u le tu ma le lo fo le tu anyways atal ton ola ta u na le upo le tu ia peo se mena wo tata lo tu le sunga fa femen ya bai ka ko fa so nge fia le ta u le vai so le to fa fola o le tatalo o le fa le winga ku spaia o le a wino tangata ini o atu fa nga fa le and to motivate the church for scripture engagements. Ia whaamalo si au le kalesia. E o mai whaatasi. E o pongi ma waaia. Ua whaamuta le mativa le tusipaia. O le focus. O le vaiga taula. That everyone hearing and engaging God's word in their own mother tongues. O tangata o malapa. Ia mafai ona fiso o ta'iatu I le atua. E ala le afionga le atua. I lana labanga ngana. Patau nufa moe moe.
to fulfill this task is to fulfill that Great Commission, strengthen the churches, and accelerate scripture access globally. Ina ia mawhai whatau nul polo inga siri, o lar polo inga siri, to preach the gospel to all nations and make disciples of all nations. Ia whaaso'o nuu malapa, whaaso'o nuu malapa. Ia, ina I mamaula uwaru e watleva noa te wasef siri mai tu sunga mawhenga. Mano whaktai, e loa ele I mo whalewa noa le sunga ia tito ma le sunga le whenga inga iana nai. I matanga o fia fuli le fia fil whaasua me sunga misionari. Ma tasi ni o ba inga I tau ona ngā lulu e fuli le ia I le tino ke wiso mai kalisi. Ia pe il whaasua mai le sunga ia ko wati ni fia fi. E wai koe mau sa mol me le o le o le la unga le pe whai tau tu spai no whanga whai tele. O le koe ngā me fuli le a vai atu tangata le whai tau tu spai lo ngi sa o lo ai pai lo male ana. Pe me ore ana le. Ai ole haftai fo I Manuel loto fa longo fo le fia fi fa so me sunga misionari. E le itai ona ole tala le po tus ia I le tele o atu o lolan. So le ngata le na mir talu na mir nga ruenga ia war fa li winga tus pa ia. Pasi atu lo sunga wa tatu. Aso me misionari ni fe. Ma ele pawale me fodele le e mau yele no tole sa mawale pawale lo pulenga mane ye fa no e pulele sa ngi mumul macha mumul ka ka maka ule mumul ka ka fefe ile fodele wa e ka ki kilo ye le ka ke va aye mumul ka ka le fefe ma ka ka le macha ai sa ka wo le Unyor mele le kaunga wa e saoreia. Maria ia wa fa pena fo I marko ngi wa e alu pa ia ke lori na fa o me le mesingo ko I me wangi ma e ia me penga e sa ngo wa ti le melo le o le ku o me o makiki mo o le ai ku e mare markama ki pusa fo le ma e la kwal ka ia mo ranku. E wa o si megi King bisa boleh mengkakal, ia kakala, ia kong, ia kakala ku, ia boleh ku. Ia lah kalau sampai lagi, ia mana lah sefale ayo sekoci sampai lagi kini ia aku sesukai oleh. Ia dengan su, aku lagi kira meko. Kulo kala ko wa ma pangaru. Ia memboleh macam. E sa oilo sa wanga mo ka ka le fai ko ngam fa pe ala se e fai da mai e maka le ai se ka wo fu le kala wa ti ma ye I fa lo mo ka ku ki kilo ngena ni vai ka ko ye kilo la le se ma la le maka le la fo ala ku fa punga lunga ma fa ta langai I lunga I au ngale tu se por le fa se au se pe fa nga pele fa ngol me nga le tu o le sa o nga me e pa war me ka ko kalu pe ya e sa ngo la ka u le me kalu la nga pa ile ka ko ve ai ka ko fai ma ka ko la fo pu va le mi ngao ia pe o maria nga le ka wo ile o le sa ngo mo ye me ya le maria Wala nga se me ka pasoi. Se ka wanga se me ya nga. E vula mangi ni ke fila ke fa ngo wa le ka ka ngo. Le fa mission ngo tala le mo. Ale a watu plan ka lo wa sa o e le vangi me sa no pe sa po fa li mo. O fi ka sa nga ko fa lo ngo me fo le nga. Le fa sa mo ia fo la ko la. Ia kasi nga tu le fa sa mo fa le ia le fa li lu la ko kispa ia fa sa mo ave lo ia ia vai la lo mo ko fa ka wa ko la ka ko kispa ia sa mo nga o le ko fa ko ni o pe ia tatu e la nga sa mo mai le sa o la sa mo fa lo mo fa tala nga ma le me ke sa mo ia no e
ole talanga ye me mo falongo fo fam talanga ole talanga ya le sa oi mo te ole ku te silinga manguia ma ta mau ainga kani I me yo fakoanga me yo fakoanga wal menga ngai ka mau ainga le ku o me o fatoanga fo ye ya le la ma fu ma I tuspa ya ke lo ma sa pena fo kako o kako ka mau ainga fo kako ka mau ainga I fakoanga ora o pole ko a temini tu fa para po fule o ka foi ka ma ainga ku pe ai ngalo me mga yelo sa mga siya o nga I Australia mo ya ku spaya ai lo ele la fe mai la fe me ku spaya ele par ka ko kilo la I kan ma kwa mangia yo makwa mangwi ala le aingo ka ngare ka kilo ele ya se samo ele o samo lang tala le lo ki fa longo wa famile ko yang ye ka ki pa ai lo ele par la ila lo uma ngaku pele manga o ya vai la kama aingo ka ngare kama aingo ni mai o stari sa ka ye lo ko le ki sa mo le ala ka ko kilo so ka ko kilo le temini le la ko sa uni sa mo me lo ko yengi se fai pore a ko yo ila e me la para le ma a ko foi ya nga foi la que le foi tala ko yo kala le wa mo ka wa foi ngong sa mo kala kala le mo ma fa mission nga le nga so ka ko yo sa ka o suga ya nai po half time ya le tua ai foi le faso mai o sumo le missionário lá no foi le missiona e Maria lá vale para um longo mas le fa foi statu no ai me se foi lá em alfa tutu le tulanga le via o tunia fiafi pio le ma fatule tulanga le sa no ai no sumo le missionário tono e kalesia ma le fainga tupu misiona pe a le aise au inatu yo le mena sa no ai la sunga le te mosola e le fainga ko kele kanga kalmisio pe a faye tau mia tanga ka tono le o le kalesia I tauna au inatu tangata yo mele sa no foi la sunga le missionário te sola longo vinga e fata u ala tu langa le pena fa so mai lo su la wina tu tangata o pena sa no ala sunga te muso e kaunga vinga le kangaka le la alu le fa mission a toa I male kalesia mal fifa ma le mfainga tu la foina le tangata pa risi menga pi e musua I dis tangata alu ko mission o nga wala se tu pe ola a pi ma yer mele nga fa so elo su e kawa mo fa kasi le tangata le alu mission male kalesia male au na le tu nga kausi ka ngakale alu e aver mission le ngakale le tangata o le kalesia o le wa wina tu e faile tulanga le missiona yo wa ese umaya e kalesia au sunga le missiona sa fosse termina e failo le tulanga le ese umaya kalesia mal faingola toia albenga fatala ele si kalesia tolu masina ya pe kasi foi mal afata usanga o si kanga ka for life o si kanga ka umar kas ka usanga ya pe ka penga ako ko foi long ai ya penga me fonga umar ka ole o sua foleria to mo umar o ya ka penga ako ko foi long ya ai Paulis ka ngaka ya awal waku awa wochi ai ya le pe ka wa
ke le kongo le fionga le tua le tulanga le o tifa matulu ke le o tangata le o avel mission e taua ke le tulanga le pe fora mele sa ofisina toi la sunga le missionar ma nga ya se ai se tulanga finga le mawas fo isa va no eu mai uma nei sila ia oi lava au na ia oi lava la to ia o le to mai anga va i tulanga ia au na le tua o ia to mai manga va ia ma kwa ku foi la ia ma ku ia ka mai fe fe ia o pongi fa kasi fa mo ia wa mele ele kai anga so o la o even for ia ngi sila ele kai anga so ele kai so o ngi sila ele de kala le me o ka ngaka le mo fongo foi ngole awala mo fofo ko ngo fale ele yo o ia ile le finga ngalo le tua ese umala ia kalesia maleta la inga ele fiakula fa pela tala fa pe e fa masino ele e pa wal tulanga le momoli pele au fo ngale ele fa o tanga pensa mo ele sunga le missionar wai so ia foi Samoa la le ta wal tulanga le kalesia so ia foi Samoa tulanga le o manga ia o manga ia kulanga le so Samoa ia able ka ua ku ke ua fai au le oli ale manga ia tulanga o le alu ko ngol misiona ka se mo ko le wa o le manga ia ma ia no ka ka pa ua ko pe fa tala fonga lo sunga le misona langa le wo foi au le tulanga le penga Samoa ke le yaru la sisia ku Samoa penga tau fa tala la le ka u le tulanga le kalesia langa po e foi ya tau fila to ia al ma ngai ia langa le ngo o le ngo ko foi ko ko ma ngai e se foi lo kala mo ngapelo mela sa ngo lo sunga le missionar mole lo ka mo o funga le nganga o le tua ese mai ai si fala po tonga fuina e pe o au tele pe sa no ai lo sunga le missionar ma ngai melo talo vo fa malusia le melo le talo vo sa no ai lo su ia la ngale mo failo wai o failo to lo failo fanga ya malava le mewa au mai le tua nike awa fa pele fai so ko lua le fai so fanga ai mo leva ngai ko nga posisi aku am fa yanga ya langa wo fanga ta ya o le o ko sifu ngai si fa yanga ku no finga ma ka makia ya pero tulanga le wo fa so ai wo ngale misana o manga ia tulanga le wo sa no ai lo su ia foi a chau ia foi fa au wina tangata nga kawanga winga kanga kayo fai ngal winga le fatala kwa ele fai nga ya isa ngal winga fatala ya ame sale fa fonga mai le aingo le tua ya me se foi la sunga le o fa pito a fa ile fa soma ele ma fai nga ya se mission pe a fai ele yengi kanga kayo ele yo karavula le ka seso ya manga ye tulanga le sa no ele sunga le missionar ta wa yo mo le fa yo oma pio fa tulanga foi le so Samoa le melo le va mission e fa ya oma fa le ai fa pe ka ikaye ngale amo lo ka ko ka la ku fa pa lo mal fanga si tulu le ai e ka e a foi la u lo ngol fanga e a uma me uma fa la uma me uma am so fanga ele ia ko inga me foi ngale e a me la in sa ngwa mai foi le sunga le misana le ai e o ale unga ra ako e o al ku el foi ko la tala so fale a unga me ya wa ke wa kala ku ku foi ngara foi ko ora la se ma ku la fa punga sa ma ko ngol fa pe el mele le ps ya sa ngwa la sunga te mi o sola ma te mi mo bai ya inga foi ku el foi
ia wai le sia ngai papa ia ko ka polo ale sia wina wa pe yo le mole ki le mole anga to le le kala ngo me lo sungo le bisona ile sia ngai papa ia ka polo ka sia ka yesu a wina e pe nga sa ngo lo sungo le tulanga le ya fa so mai pe lo sunga lo ia fo le to mai malanga ba abu tu ele su wa fo nga le fa tala o ke lo fo lo sunga nga lo nga la matia ya le pesa ngo mai pe lo sunga le ile misala o le ia fanga le vida ya le tua ma lo fa tai fa so lo sunga au tai voi le sunga missionary ia o tato tau pufo ne fi tato ia o le fa te atu singa la mona lea ia wa tato po kalame ia te tu le sunga missionary fa o mama le so no la ne fi Paul me foi le fa tai la sunga fa ina titu a funga me foi ia sunga ya kovat ia ia ngasei me fa mi sunga de sunga na ia lo sa on me lo bala awa ia le tua ia muri la sunga tato o le e mai ka o le sa ngo me sunga fa nga le tinha uma cama agora ia fazer a cara mas ia fazer a cara possível com a foi mas não possível já é possível o inga olha me faz que tá lá para nós uma cena é a luz é família é para o outro me falei com e que eu foi meu que é filho da roupa como fala ya te ko apa te tu atu ai no suga tito mamika ya le fasi no le suma pega va missiona ke le ai ia le te lo le sita mata ya ngati le na be fa missionary ta sunga ko batia pe mo isu le fa ingandi to fina le yang le se tau le wala singo o ka kong wala nga la ya no la available free or le talo le tu pe sa utai que lo nga ka usa o nga pa wa ro ka e pa wa ro ka me fa fa ngoi nga lu pa wa ro ka fa ngoi nga lu nga ke lu ka a ver nga nga wa fia fia e tala nga ke ro fa ya nga le ya e fia e ta usa fora i ma ro tala o ya ka kongo e available se yes e ta fa fa nga va lu ko sa e o nga ka no in kai be para manaya le tulanga le nga fa so so ya lai pe to o lua pe to o tasi pe to o tolu sui le kalesia ia le pe ia na tala fa so ya ko bat ku so le wo mar ko kalesia a fo ile tatalu e support le kalesia me a umala ku so o le ago ko kalesia fa mission ia matatun so se kalesia la awina tu ia missionary menga no corfa ia o se kalesia manguia o se kalesia e tupu maola ile rufo le e fa tai fo ile fia fiwa matango fifo ile fa longo tu tatum tau ta sila le vai ngo le tele ale mana miang ile la long ya tu o le fa le tu spai ia tu no o la le mana mi tu spai ia fa fonga me fo la tino ke riso e kalesia fia ia pa wale nga luenga lo motasia uma ia kalesia po le ala wata tu ia o le a meu aunga i o whenga me o le awina tu o tangata o i elwala au o le tūnga luenga wha missionari. Ia pone whawhtai tau so leu tauti. Tai le tua i a le si se me le wha mission. Ia le le o le o ame se a elwala au o le tua. A le siringa le ngalere o le wha mai e le kau mai. Ali ko bat. Kasi le le sawa mai le suwa. Ia wa kala le kau le kau mai e le kau mai.
ni kau le tua Ya yo. Ole meana ta ole mese se le. E malai ale. E ka ku ke tan ye mo faso. Ora ta ole pe faso le su yan nai. Wala nga ole mere lo ki lo se como experience foi le mere. Langa e tasile me se lang nge kalisia. Malkua foi a fai o reki alu o sui o le kalisia. Wa e la ngona mai le tua lau le ko. Langa ki kala ngor fe au. A me sa tala fo. Po la fo ko nga tangata a fai o le koro o nga mai le tua ki kala ngor fe au. Fe au la e sa uma fatanga ma me uma langa e le fa pe e ke kua o lunga e an. Ai le se me ko yai. Ale ta o le foi fa fonga mai alo ma fa na kia. Mai tonu e kalisia. Awa e la ngona val awole tu ma le kole tu e tu. Ya ngoia pasta. Ma ia ka ngola o ngale tu o lo kole ma me lo na o le ko ki. E fa I lo fe fe o ngai le mam la ma fe pa le ka ngoa. Aya ta la no tanga ta lo tu le o ngale tu o le o kole tu e ngai e ngai. O ngala ngai fi fa. Ngai e ma le kalisia. Awala le mene penga kaku kalangoi. Ile fa ka penga ingol malanga tangata le ya. Pe fia masinga e roi. A ia fa tau longa kol mo longa vala winga mai le tu. Awala menga kaunga ya ma ne ya fo kaku fasho. Mo ila va kaku ke ka ye fasho. Anga le foi ma ria pe yore. Pe ila le winga ni inga winga fa. O kaku kaule oi. E ka wakule. Kakile o e fa mission. Ana fa ka ku ngalo ngale le ka ku ngo fo ngo I ma ki liva le pole tu. La bu ave ko uma memoria le pole tu ko ngo fale malawa. Ma o ka malawa ngai ai ngai ma tu le fa ka ko li ma kingo. Ale ya ngar ka ku ngalo ngale fa por ma ku ngalo ngale fa. E memoria le pole tu. O se ko inga bo se ma tu o le fa nga. Ala memoria ko ele pole tu le fale. Kala ki vi mo ke foni me mo le fa onlo oi pe ta ua ngol ka ko ngol ai ma ngai fo in pe o fa onlo ku le sa mo pe me o ko ku la se ma nei fa ta ua ai la ka ku ki ala langa o la ka me yesu la ta mo le ke mo yesu ai le ma fa ni ka mo sa o yesu pe ali so la lang ta la le la ngol le fa se ka la ku Anga kamu sola lang tala le ane le fangar wing kamu kele au ngaku nge so afa la tele tala le le so ngaku so nge fias nge bele tu ya tu na tu le no la shima probati ona man for time ya tu le va foi la fias fa ise ma la shima mal aina ya ba tu ya le no muli ko me so no ya o Dai foi leva ia so te to ile tu le so fu mo le ia wale fa ubino tato ko kala ia o se si va en ole ne ia fia fa la tele me ila fa so ia ma ni lo fa anga mo po fo io tato uso o lo ta se fo il ngalwe fa missionary ma le ngan fa lo Te lava foi le fa so mai mani tala mai fo tu se fo male fa ngai ne le tu lo tu se fu e nai tu le tovine o lo la wina le tu so fu au na ya le tu le kalisia ma le langa fa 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 ni ai o lo wa va ye tu le tau fa ye lo atu le tatu ainga le ngata fo ile le tatu atu no sa mo ma e tatu te talo fa atasi ai le ngalwenga o le lava wa ngai yo ile wa mi ngalwenga le fa muta na o le fa muta le mativa le tu spaia bai o la lava manini lo tu sa roma fai mai e tu por fatu tu le tau longo atu o le tau longo atu fo ile afionga ale atua ona winga e mana o mia na tu por fatu le tangata ai le mafai na tu pe a no a mal tu spaia lona winga o le upo le atua e tupu e per fatu le tangata ona winga I nei tangata I le yo I le tala le ma le tu spaia wa ia tu no o ia le tala le ai le tu spaia ona winga le tela tangata e o mako e ngalo tala le sia o le tu spaia o le
mea whaingaluenga lea wa au mai lea tu. Ina ia tupu ai pēr whātua o le tangata. Lona wingo le whātua o le mea mana o mea na tupu. E le tatau lona saule tala inga nei ngata i nei uma. Ai mana o mea o na saule tala lelei. Ma au mai le tusi pa ia e tupu ai pēr whātua o le tangata. Ona o lea fionga lea tua. I le tau sanga le wa te au iai o Indonesia. Ma se o to lua ma nisi fo le matou ti. Matonga lue tasio ngana i oi mele tunu le was Papua. E las tasio taule le. A fai mato le mato training, ma tolu ma sina na mato wo. Yo o haule ngala ko avele so sangi fengo le training e ta ole oral Bible translation. Na fa le liwino le tuspa ia le ngana tu mutu. Ko le ngana tautala. Na ya. So il fengo ngalu te lau te imi to fai atu stau lea mai West Papua. Ia, watu te imi lea te oe e te tatalo ai fisato lotu a matal tatu senga. Au te manao ia te oe, tatalo mai lava i lau mangana. Now, so I asked the young man, pray in your own language. A te rol me tupu tau sunga i whawhenga. Ele mawhai e tau lea na ona tatalo, o le tau lea. O lana ngana, ele skus pa ia. Ele iai maskus pa ia, a lewa whanau fawina. Wa ngai loa Yesu o le mela lewa sa wata we le ale mato training le e mana o ia se kuspa ia ile ngana alona tangata no po lato tribes ia umma le tolu masini ele mafai al tau le ale ke fiu e tule na faku ele mafai ka kalo e la ngana na me pawa ele mafai na ina wa mai ala nga falili e le kusia ruta mata tu sile ruta na le tala ya puasa ma ruta manao uma no mato nga lu falili wingo le tu sile tala ruta dengan ngana tau tala file recording le asola le mato mo fatas ma play le recording na lo play le fa matala ma le tala ruta puasa manao mi le tu sile ruta tau pe fa tau po mo fatas si lo to fa le lau fa longo pa o te nga le tang yo tau le nga maling yo no le mata au fa longo atu ile tusi pa ia ilana lava ngana for the very first time ile ulua taimi mo bua o mako tangi al talabo o mane na play le tusi ruta o silsile tulo ona o tala no atu ile tau le ile fa li nga o nga o tele malama le ngana Indonesia nga ya lela ke mo kalango mai le tau le pa mai le upu mai le fa li now I know that God of the Bible can speak my language. Because very first time I can hear the word of God with my own languages. Pakwa makai loi o makakalo le kau le hilana la ngana. Kami ele mafai ngaya kasolo mafau ai longa i loe le tua tau tala ilana ngana o ngana la tau le koro ai language le ngoga ngana le. I don't know that God can speak the Korowai language. Wakolo, e mawhai ele tua no fek kalango ya oi lau lava ngana. Ele mga mianga kalango fa Indonesia pe fa English le tua no. God can speak your language. O mira le tu puto telo ngana ne. Ai polisi le me na mafafo e mau le tua. Langa ele fa longo la. Ele kuspa ya. O kala o fa longo kuspaia ilana lava ngana o la fa longo kuspaia ile ngana ese longo winga la toma fa o le tua he's a foreigner god, it's a foreign god o le tua e mamawa o menga le no utara no tua ile te se tatu atu no na mia lau tatalu la e tatu tama fa na ule ngalu lue na i Papua ole ngole tala vo ngo ya Aaron siavao manu le leua kasi ngale lua valu ko sangal makua la ngalu ngai Papua ni singa lu ngafalili na mare kelo sika ko fa ngaule kam fa ngau samu ole mele le tup ma se mole ma hola ngai kia o ngofo wa shot kalo fai ki ka ngakaso le ma fai ngakala mo ile tua so ifua le tua dus pa ia ilana la ngana lo no wingi
leo te ia tuai ma fa malu si aule tu ke visa na mia to talo ile ngal wenga le tu na to tu spo ia le fa ngofi ele tala tel tonu la si le fie ni so to so fa fenga le fa le liu le so fa ya John Wycliffe le nga fa le liu ina tu spo ia ma le ngana latini ele ngana English fa ma le tala na te tele kalesia le katoliko ina ua tamo faile ngoa lea wale taimi lea na le ngana latini lava e fai tau tu spaia ala ngana latini na tangata fo ia maulunga tangata alo ia ala ngana English o le ngana le tangata matitiba fai mai le maua a John Wycliffe fai mai e tali tonu ia fai mai John Wycliffe, he believed the Bible or the Word of God is for everyone to hear. Amen. Mo tangata o malapa tan fa lo albeniti. O tau mia le kalesia do ngana latini ili mona na fa le liu le kuspai fa mai la. Na tango a John Wycliffe fa le liu kuspai le. Ai pa tau tia tala. O mai o na oti le o John Wycliffe. O tango ia. Mai fast food tau sanga o mabai. O toi ole lo. Pai eli mai pona ai bi o John Wycliffe. Ai sungu le afi. Pai mai. Ele fia nga luenga na fai tangata ne o John Wycliffe. Ai tal tonu ole va ainga na ti Apollo. E musura ti Apollo. E ole tuti pa ia. Inga ngana lai pu le nga poliuri. Ole menga le ia tu nu nei le o stress ku pa ia. Lo ma to I tele ai le fa taula I tu male. Ma nga le. O ngai le yo ele ku pa ia. E fa pe nga ma ko tingai ole mela nga le after ti Apollo. E ma ko I la matia soifua. Le taimi fa nei le wai. To te la to le in ba nga lo fa li. Ele matonga luenga I oi prosio. La ver pas. Fe o te la fa li pe ko fulmo tupu e. Mena le no tau au ngani to le kale no mel to le to talo isia le o tato fatango fi sao lava ele filier ti Apollo o tu spaia sia o tu spaia la otto mai ai mele angal ti Apollo o tu spaia la manino mai ai le tangata I oya satan ya o le feeling al ti Apollo o le ta o fil tu spaia awone yo ngana wa tera tu nu ne o tu spaia la tu le ngale la ia satani mana baenga o le melanga le mo musuai e o kupa yo wa o kulo e fili wa ina lo tangata amaka lo tuli ese tangata ia satani mana baenga o nga wala to lo tu spaia na ya so le melanga mana mia le tatalo le tele o si tangata fano so ifu o nga nga wenga la vale o fale le tu spaia ona ele o tangata la ya nga ia o tama fire ti Apollo e ta o filtu spaia ina ia o ngana fa mai fa linga e fitu foi paipa ngai ma ia e mano fa o tangata o mai lule no fa lule tu mai o ngana uma o lano uma o tangata uma o no winga ele ma fa na tupu le mele e ale o tu spaia ngana uma o tato tuti na so le o na tala te fa fa matala le au nga nga fa le liu wai isen anga fa pe o tu spaia ele fa le liu ma le fa e peu e tu mau pe le fa e peu ai longa o ma le tala le nei sa Amen. ai longa o ma ai longa ese se mala nga la we pe lua maka nga ka popoko nga na e peu e mala tu spaia au tato e do ya fe mala o que le do po a mela ko tu spaia a kaliko o le alofa o le atua mai fina ngalo le atua yo o langa upu I tangata o malama pe fatau va pe mau o loa yo o yel tu spaia so po mena o fa soto ni fia fe tu sai mal tatu ngal wenga le al si vai ngale no fia tata no toi o le tatu universite na le tatu wai o yel tatu lava universite o le vai ngamau o le universite o le tape nanga leo talabo matangata ele ngata leo fa missionary e ole le mission field ai ma faina toi au bina tono e kalesia tono le fainga malo pisinisi e watu o yele va ainga fa ale tua I mea uma lava me ka porkiki
i mea kau pisingisi me kau fai whakoanga mo aku o ka ngaka ilenga kau ai lenga ba awai o ai male va ai nga fale atua mal fa tu spia yo kanto yo stato tapule tato te paso la ba yaso ia e fai me to sili pa tau le tato university le ta ua University of the Nations e nalo lo wai e so tangata no e bata utia le faungana le to university e o tangata le ngata na missionary o tangata wale fai pisingisi pengo fa ko temno sola ai fai i awala fa le tu ia fa manu mai le to ne fiaf tai ia te no la fotiel ne no sumeli fa fa ngi tito fai foi mo leo mato la lo ne ia e watu foi se mato fa tai ia o se fa tai foi le mai mo fa mai so tato watu no ia tato lulu au ne fiafi tai ia o te manatu Samoa ia naua e whaafonga nau whaarongolongo fu nitu la fiafi natu o leo lam whai po kalama ia mese fu whatangaanga masunga whai le missionary ia ve fu nitu la fiafi whai a masuyo sunga whaatonu ia mese fu sunga whenganga ia nai mori atoi sa mātou whaatai tele i la sunga ko vate tu sai fu i mare mtau pu pe ona whatano i na nifiafi a mese fu i se whatarofa ma se whawhiloa i a mese fu i se whaatai nifiafi i le ia malu Samoa e whawhawhu mai a velawa ia mātou i au auna mātou teo mai e whaila mātou ngaru e whai tau ngolongo whamanatu e teimi e ngalo ai e whai teimi e le malatu ai a le anganga o mātou nofo atu mula usonei sunga whaatonu mula auna me se foi o le sunga ia ko vati o lo whapenana la laitonga ia ana le leile atua mātou talo le se aulo le se a rio mātou tau iei ia o tau e tusang whamanuianga o nipo ala mātou talo ana le leile atua o le tui se ngāng whaatai ni fiafi ia mi se fui au na tofi le atua e o maua manipo kalama whaarongolongo mai dunga ea ia mi se o nai o tātou mātua nei mātua lo whapenao na whaimalanga me Samoa no whainga malolonga ia mi se fui o whainga tāwhaonga ma a se singa inga ia e fu ni fiafi whaatai atu i la sunga ko vati ia ona lo teimi o whaanoina ia ona o le tau whaini ia longo pui ali so tātou o tunu ia e mese o na ialo ma whanau ia mese o tātou malawa e le moni el sauronga e le whaapito au tasi se tangata ia e tātou uma o le tātou ngaru e na whaile o le tātou tau whai e tau atu ma whailoa atu le suafa o Yesu Kiriso langa le suafa le leo tātou pēnei ai o le suafa foi leo tātou manui ai ia mafuai le nei fiafi ia o se tala le nei fiafi ia o ke lo ia la natulo i le sunga ia na ia e whaina tātou po kalame le leipo ia ona tātou lima mwhato whai se tātou talu mātou whaatai te lea ngāna pa ia mātou maua ni lau a soa mai ai le tua lau auna missionary mātou tua alo mātou talo lo mātou tua se ia ngali lei se fuai le mau ngata lea le tua o le poto le ata mai lau fio lo mātou tua le au mau ai le tua inu ese lo mātou tua ono lo fina ngalo le tua mātou wala au tama ia tele ni anganga ai aina mo lo fina ngalo lo mātou tua pamanuia ia te ia malona to'olua malana whanau au mau ai lo mātou tua le nofuanga lo mātou tua ai mese i lato umalawa le tua ta se ono lo fina ngalo lo mātou tua a lo mātou talo le ia ngale lei ia au na so se fata fai taulanga lo mātou tua ia mātou maua pea le angango le awina atu le ie o tangata le tua wale misiona lo mātou tua ia whaolaina tangata ma lātou talia lau whaolatanga whai mali ma whaola i o lātou olanga le ie manuia mai tamai to enga le po le ie whai ngā malolonga so mātou atunu pele lo mātou tua ai mese foi la ingo le whātou tua tama mātou wala whai le tai au mua ia mātou fōlinga pea
fōlinga alofa o la uafia o lo mātou tua whamangalo le tua so mātou wha le tonu. Ia te le lava le tua so viinga. Nei maso malava si o le whaavau lava. Amenu, amen. Ia e tātou tele i whamawai ma whātou whāni fiafi i la sunga fo i le misionara ia toi muri atu ia whātarofa ma whāwhiroa ia e meso se whātou whā ma se whātarofa nei wo umampa anga nei por kalame o rungo le lecho ia whamanuia le atua manuia le sao tamā tau whāsai fua Lo fatu. Ia mawa mo Yesu Ia você amanaya Ia salamo lato Ia mame ona whaine tawi e tata Ole na manu ia tu Waine mano whamamau Ia toe na matane Na whatu mawina E whenai na e